Cilendek makan sate dua tuh. So, biar pendek yang penting mah. Saya nggak perlu panjang-panjang. Ibu senang yang panjang apa yang pendek? Kah, ada nggak yang sedekah duitnya warnanya merah? 20 ribu ada nggak? Turun 20 ribu, 10 ribu ada? Makin kenceng. 5 ribu ada? Banyak banget. Yang paling bontot 2 ribu perak. Ada kelihatan nih, paling ringan orang kenari itu bekalnya paling nasi putih kecap sama kerupuk. Masuk surga 2000 perak. Insya Allah masuk surga 2000 perak. Cuman persoalannya yang masuk surga kelingkingin doang, yang lain angus. Ya! 2000 perak kepengen full kelingking doang. Ya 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 ya. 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 Salawatan ya. Keluarin suaranya, ayo. Salatullah salamullah ala taha, lebih karena salatullah. Ayo semuanya keluarin suaranya. Ala yasin, lebih karena salatullah ala taha, semuanya salatullah salamullah ala yasin. Sekali lagi salatullah salamullah ala taha, salatullah salamullah ala yasin. Lebih keras tawasana bismillah wa bilhadi, lebih keras tawasana bismillah wa bilhadi, lebih kencang wa kulli mujahidin lillah bi'alil riyadullah salatullah ala taha. Allah Allah salatullah salamullah ala yasin. Sedekah, mari bersedekah biar hidup tambah berkah. Amin. Siapa yang tidak bersedekah hidupnya gundah gulana. Salatullah. Ayo, siapa yang kepengen hidupnya berkah, senantiasa bersedekah. Bukan besar kecil, tapi bagaimana secara istiqomah kita bersedekah setiap hari. Mudah-mudahan sedekah kita terima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngaji-ngaji, mari mengaji, sebab ngaji perintah Nabi. Siapa yang tidak mengaji, matinya jadi memati. Salatullah. Ayo ngaji, ngaji, ngaji. Alhamdulillah, baru saja kita mengaji yang disampaikan oleh guru kita Al-Habib Abdurrahman Al-Atos. Mudah-mudahan ngaji kita terima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salat, salat, marilah salat, punya pemimpin yang salat Jumat. Amin. Siapa yang tidak salat nanti matinya lompat-lompat. Salatullah. Ayo salat, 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 salat. Jangan sampai kita lalaikan salat. Yang membedakan kita dengan orang lain yang paling mendasar adalah salat. Insya Allah kita tegakkan salat. Amin. Ala yasin. La ilaha illallah. Semuanya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Lebih keras. La ilaha. Ayo ucapkan kalimat tauhid. Bahasa lisan kita dengan kalimat tauhid istiqomahkan sehingga nanti kita mampu mengucapkan kalimat ini mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Muhammadur Rasulullah. Semuanya la ilaha. Lebih keras. Udah mau jam 1. Recehan diam. Udahan apa terus? Udah apa terus? Udah apa terus? Kang parkir loh. Baik, gak berpanjang kalam ya. Saya sedikit aja Ibu, mohon maaf Bu. Bu, tadi yang disampaikan Habib udah begitu lugas panjang, benar betul? Saya nggak perlu panjang-panjang, Ibu senang yang panjang apa yang pendek? Jangan ketawa loh, makhluk. Ibu senang yang panjang apa yang pendek Bu? Panjang, insya Allah rezeki kita panjang, rumah tangga kita panjang, keberkahan Allah panjang, rahmat Allah panjang, gak ada henti-hentinya buat kampung ini dan keluarga kita semuanya. Amin ya rabbal. Baik, karena nggak perlu panjang-panjang, ada pantunnya sedikit. Ke Cilendek makan sate dua tuh su. Ke Cilendek makan sate dua tuh su. Biar pendek yang penting mah. Kecebong, kenapa lo ketawa? Ke Cilendek makan sate dua tuh, biar pendek yang penting. Artinya apa? Percuma para alim, para ulama, para tuan guru, para masyayikh, para habaib, ya, ibu, bapak, jamaah dari habis maghrib sampai jam 1, para alim, kiai, ajengan, habib, berikan ilmu yang manfaat. Kita duduk berjam-jam, masuk kiri, keluar kanan, itu masih normal. Ini kadang-kadang duduk di majelis ilmu, dengerinnya masuk kuping kiri, balik lagi ke kiri, itu namanya kupingnya curep. Mampet, garis doyong, budek, binconge. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Kita doain guru-guru kita, habib-habib kita panjang umur, amin. Sehat walafiat, senantiasa memberikan ilmu yang bermanfaat buat kita dan tentunya diberikan keistiqomahan, amin ya robbal. Amin ya robbal. Baik, gak berpanjang kalam ya. Salam-salam dulu boleh? Salam-salam dulu boleh? Baik, pepaya matang dari keramat. Kurang kompak, pepaya matang dari keramat. Keramat ada di jembatan 5. Ini Bang Kubil datang memberi hormat buat ibu, ibu, ibu. Bapaknya mana? Bapak semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau gue belum tekep jangan berhenti. Tadi lo bilang katanya seneng panjang, Bang Kubil ngasih salam panjang, jawabnya pendek. Yang jawab salam, insya Allah rezekinya banyak, utangnya lunas, bisa berangkat ke Mekah, tawaf keliling Ka'bah, ziarah ke makam Rasul di Madinah, pulangnya mampir di Jeddah, beli oleh-oleh sejadah, jangan lupa beli korma. Sampai di rumah bisa beli mobil mewah, rumah yang indah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak cucu keturunan soleh dan solehah. Amin ya rabbal. Bu, biar cepat deh, ya, biar cepat. Tadi kita udah diingetin sama Habib. Yang pertama tadi lisan bibir mulut lidah kita bersalawat. Dari salawat itu ada syiar, syair yang kita ucapin. Sedekah mari sedekah biar hidup tambah berkah. Saya mau tanya, hari ini udah pada sedekah belum? Jamaah di sini udah sedekah belum? Baik, saya mau tanya, jawab yang jujur. Jangan sampai ada dusta di antara kita. Sedekah, ada nggak yang sedekah duitnya warnanya merah? Diem loh. Turun, turun, turun. Ada nggak yang sedekah duitnya warnanya biru 50.000, ada nggak? Dikit. Turun 20.000 ada? Mulai nyaring. 10.000 ada? Makin kenceng. 5.000 ada? Banyak banget. Yang paling bontot 2.000 perak. Ada. Ada kelihatan nih muke-muke 2.000-an semua ini. Ini muke 2.000-an semua ini. Kadang-kadang kita miris banget, kepengen masuk surga enggak? Kepengen masuk surga enggak? Masuk surga sekarang murah banget, terutama orang yang ada di daerah Cikini nih. Mohon maaf di daerah Kenari, ya. Orang Kenari ngargain sorga murah banget, 2000 perak. Nih mohon maaf nih, anak-anak kita kan sekarang udah tatap muka sekolahnya. Udah dapat rapot deh. Ini anak-anak kita udah dapat rapot, Bu. Mohon maaf. Ini anak-anak kita udah dapat rapot. Kalau dapat rapotnya bagus, pasti ngerongrong orang tuanya. Betul betul? Mau orang tuanya gablek duit tapi kagak, kadang-kadang minta jalan-jalan kemana? Ke mall. Udah diam aja, diam, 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 diam. Lu nggak usah protes, dengerin aja. Udah betul? Kadang-kadang minta jalan-jalan kemana, no, ke laut, ke Ancol, ya, kemana, ke Dufan. Eh, makhluk, lu dengerin. Dufan itu tiketnya mahal, satu orang 250.000. Emak bapak lo nggak punya duit, gak gablek. Kalau lo bertiga sama emak bapak lo udah berapa ya? 1.250.000. Ke Ancol kemana? Ke Dufan. Naik kora-kora, ya, naik kora-kora yang ada pusing. Kudublak, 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 kudublak. Bener betul? Enak kagak, gumoh lo. Bener betul? Bayar berjuta-juta gumoh. Kadang-kadang anak-anak kita pengen kemana? Karena di sini kagak ada laut, ada yang cuma kali, kemana? Minta yang dingin kemana? Ke puncak. Ke puncak kemana no? Cisarua ada no tempat wisata, tempat binatang ngumpul. Apaan? Hah? Apa? Taman Safari. Taman Safari gue kasih tahu lagi, eh kecebong lo dengerin. Taman Safari itu tiketnya mahal, 300.000. 300.000 kalau berlima berapa? 1,5 juta. Lo bapak lo nggak punya kendaraan, ke sono masa mau jalan kaki berapa kali ngelap keringet? Betul? Naik ke sono nggak punya kendaraan, naik apaan? Naik Grab. Udah diem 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 diem. Dengerin aja, dengerin, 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 dengerin. Bener nggak? Balik lagi ke sini berapa ongkosnya? 500.000. 500.000 tambah 1,5 juta berapa? 2 juta, kagak gablek duit. Lo mau nyari binatang juga, lihat binatang gampang di pasar Minggu no. Paling ringan orang Kenari itu bekalnya paling nasi putih kecap sama kerupuk. Bener apa betul? Mohon maaf lahir batin. Ke kebun binatang ngapain, Bu? 50.000. Ngapain? Lihat monyet. Lihat monyet, Bang, 50.000, Bang, lihat monyet. Mau masuk surga 2000 perak malah lihat monyet. Masuk surga 2000 perak, insya Allah masuk surga 2000 perak. Cuman persoalannya yang masuk surga kelingkingin doang, yang lain angus. Ya! 2000 perak kepengen full kelingking lo doang. Ya. Insya Allah berapapun yang kita keluarin untuk kegiatan Rasulullah, kita masuk surga bareng-bareng, amin. Masuk surga bareng-bareng, amin. Masuk surga bareng-bareng, amin. Amin ya robbal. Tadi Habib udah bilangin, jangan sombong, apa yang mau disombong ini. Kadang-kadang mohon maaf, rumah di Kenari begini kan sekarang umpel-umpelan, betul? Rumahnya kan ukurannya rata-rata, mohon maaf, ukurannya RSSSS kayak rumah kiong. Ini kadang-kadang udah kismin belangsak sengsara, sholat ogah, ngaji kagak pernah, silaturahmi emoh, puasa, oh jauh, giliran mati mau disolatin, jangan, Bang. Kalau yang begitu kalau mati jangan disolatin, gelindingin sampai kuburan. Insya Allah kita mati sanggup mengucap kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur. Makanya ngaji, harus ngaji, kudu ngaji, wajib ngaji. Bu, udah bagus nih anak-anak kita nih makhluk nih. Ada peringatan maulid begini, anak-anak kita diangkut, diajak, dikasih tahu, didengerin, ya. Supaya apa? Ngaji nanti. Supaya apa? Supaya bapak ibu nanti mati kejengker kojor modar nggak ada napasnya. Yang punya kewajiban buat ngajiin siapa nih makhluk? Benar betul? Jangan sampai nerecian nggak bisa ngaji. Termohon maaf, bapak ibu kejengker kojor, nih anak nggak bisa ngaji. Yang ada di pojok begini doang. Ya emak mati ya, ya emak mati. Alhamdulillah min. Gak bisa ngaji, akhirnya apa? Tadi udah dibilangin. Setiap hari, setiap saat, setiap waktu, kita lagi dihajar. Kiri, kanan, depan, belakang, atas, bawah. Sama aliran sesat, aliran bejat. Mohon maaf. Belum lagi kita lagi dihajar sama siapa? Sama kelompok LGBT. Benar betul? Benar betul? Sama orang-orang liberal. Benar betul? Hati-hati jagain nih, pagerin nih, koridorin. Jangan sampai bapak ibu mati anak gak bisa ngaji. Yang bisa akhirnya apa? Setiap saat, setiap waktu otaknya diisi sampai aplikasi-aplikasi yang bikin jadi mudarat, yang bikin jadi sengsara. Bapak ibu mati nggak bisa ngaji, ini anak akhirnya apa? Depan mayat bapak ibu tiktok kan, tiktok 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 tiktok. Nauzubillah min. Mudah-mudahan ya anak cucu kita soleh dan soleha, amin ya robbal. Makanya ngaji harus kudu wajib. Ini apaan nih? Musola bakal apaan? Musola bakal apaan? Sholat. Baik, saya tanya nih jamaah semuanya. Jamaah sholat gak? Jawab yang jujur. Jamaah sholat gak? Baik. Satu pertanyaan saya, jawab yang jujur. Jangan sampai ada dusta di antara kita. Bapak ibu sholat semuanya, jamaah sholat semuanya. Pemuda sholat semuanya. Baik, gue tanya ya. Sholatnya di depan imam apa di belakang imam? Kapan mau di depan imam? Hah? Ayo. Ada yang berani? Gue tungguin sampai jam 1 deh. 5 menit lagi nih. Siapa yang berani di depan imam? Kalau yang berani di depan imam berarti orang. Gue tanya, jawab yang jujur, presiden mati nggak? Jawab yang kencang, presiden mati nggak? Lebih keras lagi, presiden mati nggak? Presiden aja mati. Lah gimana tukang ojek? Jadi hidup apa yang mau disombongin, bro? Bener betul? Makanya sering-sering duduk di majelis ilmu kayak begini, tolabul ilmi. Kita ngaji nggak apa-apa. Ngaji apa? Jider, ngaji sembari nyender. Jiping, ngaji sembari nguping. Jiler, sembari ngiler, nggak apa-apa. Yang penting harus wajib ngaji. Benar betul? Ini sholat nih. Mati, siapa yang nggak bakal mati? Benar betul? Betul betul? Mati. Siapa yang kagak bakal mati? Mohon maaf. Orang terlanjur kaya mati nggak? Jawab yang jujur, orang terlanjur kaya mati nggak? Orang terlanjur kaya aja mati. Lah gimana orang kismin? Benar betul? Yang gemuk mati nggak? Lah lagi yang krempeng? Yang cakep mati nggak? Yang jelek tahu diri lo. Benar betul? Gua kasih tahu nih, ya. Orang yang kaya siapa? Bill Gates bukan. Orang yang kaya nah kemarin yang bikin jet tempur bukan. Orang yang kaya itu orang yang sholat sunat sebelum sholat subuh. Bener apa betul? Bener apa betul? Kadang-kadang kan kita mohon maaf, Allah ngasih janji kan nggak kelihatan. Bener betul? Nggak bentuknya fisik. Bener betul? Abstrak, beda sama siapa? Sama Pak Lurah. Kadang-kadang kita dikasih kupon, dapat hadiah. Apaan? Mie instan 3, sama minyak, sama beras 2 kilo. Ya, ngantrinya jam 5, jam 2 siang udah ngumpul, bener betul? Itu manusia. Padahal Subhanahu wa taala, hajat, keinginan, harapan, doa-doa kita ijabah, dikabul Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Astagfirullah Rabbal baraya. Minal khotoya. Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal. Ayo kita berdoa, fokus semuanya. Fokus berdoa, jangan ada yang bercanda, jangan ada yang bersuara. Angkat kedua tangan kita, kita tundukkan kepala kita, kita rendahkan hati kita, kita bermunajat. Insya Allah di malam ini segala hajat, keinginan, harapan, doa pahala kita dijabah, dikabul Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Ayo adik-adik. Rabbi warhamhuma. Sekali lagi, Rabbi firli warhamhuma. Rabbana fid dunya wa fil akhirati hasanah. Bisiril Fatihah. Alhamdulillah. Ya kenal dia. Amin. Terima kasih atas kebersamaannya. Mohon maaf atas segala kilepannya Ibu. Hadirin yang berbahagia, doain Bu, doain saya secara pribadi Bu, biar saya diberikan keistiqomahan. Amin. Biar saya kalau dapat sinetron, dapat film yang bernuansa religi. Supaya apa Bu? Supaya lisan, bibir, mulut, lidah ini mengucapkan kalimatullah, kalimat thayyibah. Sebab nggak semua sinetron saya bisa berkalam mengucapkan kalimatullah, kalimat thayyibah. Insya Allah sinetron yang saya mainin punya manfaat faedah bagi umat. Jadi siar insya. Terima kasih, mohon maaf mungkin kita nggak bersalaman, tapi dalam hati kita sudah bersalaman. Sekali lagi dari jauh, bila gulub saling memaafkan Ibu, minta ridhonya, minta ikhlasnya. Insya Allah kita ketemu dalam waktu dan kesempatan. Kalaupun kita nggak ketemu, ketemunya nanti insya Allah di surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya robbal. Itu saja yang bisa Bang Kubil sampaikan. Lebih kurangnya mohon maaf. Burung dara, burung pipit, burung garuda. Burung dara, burung pipit, burung garuda. Itulah nama-nama burung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.